Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne namai baikeu zi 21, tingkum 2024, hemamai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Manipur gu Director General of Police, DGP Rajiv Singh ne sa ze Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe gene police sipaime ramme gu gimi hereimrok cham chambe kai kanduibe bam gene hega tat tibe ruage neka Manipur police sipaime ramme ne recover tew dai ndibe ze 2800 recover tew dai nde lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge chua ze duitew ze kedungtewme ramme, kelak yime ramme, government tâtewme ramme je kecharangkâng kedungtewme mina 125me ze du nîm chang lei ze DGP ne sa lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe ge hereimrok gimi kecham chambe police sipaime ramme gu hega ze sutat tibe ze 6000 sutat ti de lei ze kacheu de lei. Zai neka Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patchube gene chu ze chuna riage Indiaram ge kereime security forces sipaime chai chang dibe 17me chai chang de lei ze chipau ruage 11 Central Forces lei ze acheu, zai 60 ze State Forces sipaime lei ze kacheu de lei. Zaine South Korean kedei gu media mansapaume ne sa ze North Koreame ne North Korean sipai mina 1500 riamme je Russiame je nga ra hang, Ukrainianme je Ukraine kedei ge hereitew ra hangge lang gai beime ze Russia kedei wangchang de lei ze kacheu de lei. Zaine intelligenceme ne rangbe sam ze pe kage du Ukrainian kedei gu presidentpeu Volodymyr Zelensky ne du acheu ze sa lei. North Korean sipaime mina 10000 riamme herei ge Russiame je hero gai leu gu lei ze. Zaine Russianme je nga ra hangge, zai Ukraine kedei ge Ukrainianme je hereitew ra hangge North Korean sipai mina 12000 riamme wang gu lei ze South Korean media ne sa lei. Zai North Korean sipai mâ sipai penui ranchi kaksangme, training peimi kaksangme zai herei ze tewchi kaksangme de lei. Western countriesme ne Ukraineme je nga mak lei dizai na North Korean sipai mina 12000 riamme Ukraine kedei ge Ukrainianme je hereitew ra hangge lang gai di na Ukraineme lung hereu ze herei ze ngam lak rabe nchui ge lamui de lei. Zai North Korean sipaime Russiame je nga ra hangge Ukraine kedei ge Ukrainianme je hereitew ra hangge lang gai rabe chî ntu lu ze pe kage du Ukrainian kedei gu presidentpeu Volodymyr Zelensky ne Western countriesme je penui je nga ra hangge ki de lei. Zai North Koreame nai Russia kedeime kakge nguapuina kattewbe ze ntip kakesang lei, ndaitewbeibe ziegene lau, USme nai NATOme je ngkailakbe ziegene lei. Zai North Korean kedei gu presidentpeu Kim Jong ne du pe kage sa ze, pe kang kedeirei ge hunglang zaine pa ne ngua ntip langbe ze Russian kedei gu president Vladimir Putin lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu National Commission for Women, NCW gu chairperson hangge Vijaya Rahatkar je kelang zai tew ntip kai de lei ze kacheu de lei. Aipau notification ze Ministry of Women and Child Development ne issue tew gai lei. Zai ministryme ne du aize chichang gai ze Doctor Archana Majumdar je NCW gu member hangge kelang gai lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland gu Home Department ne pe kage social work ze namai hebaikeu zi 21 hemamai ge tew gu lei ze kacheube tingsiabe ziegene peting tew ntie gai ze wangrabe hebaikeu zi 25 mai ne tew dai gu lei ze kacheu de lei. Zai social work ze tingchua nchat sena ge tewchu gu lei ze sa lei. Zai Indiaram lui ge henai kum tingkum 2024 wangrabe nduikeu hezi 4 mai dezaine class kechum seruk zaine sekui ge kaketheime peireige National Achievement Survey, NAS, conduct tewbe ge Nagaland Board of School Education, NBSE ne sa ze Nagaland ge du tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge Rongmei Naga Youth Organisation Manipur, RNYOM ne nchat kak 48 lungge Rongmei hezatme bambe lungria jurisdiction lung gene Kom hezatme leine je tatkam de ra hangge kamkeu gaibe lam ge President of Rongmei Naga Youth Organisation Manipur, RNYOM, Richard Kamei ne sa ze withdrawal tew dai nde lei ze kacheu de lei. Zai Rongmei Naga Youth Organisation Manipur, RNYOM ne aipau samria kamkeu gaibe ze tat tibe hebaikeu hezie 19 mai ge lei ze kacheu de lei. Aipau samria kamkeu gaibe lam ge Kom hezatme gu pebau Kom Union Manipur, KUM ne du penui lung gai lak de lei, zai social media kecham cham zaine local newspaper ge patbe ze du Kom Union Manipur, KUM me ne lei ze kacheu de lei. Kom hezatme gu apex body ne sa ze aize petâu siabe zaine peuchi lakbe lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge beting ketieme ne kuâlak ze bambe Assam Public Service Commission, APSC, Combined Competitive Main Examination tingkum 2023 gu tettibe kam mai ge result ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai aipau exam ze henai kum tingkum 2024 tettibe ndikeu hezie 26 zaine 27, 28 mai ge bam de lei. Naka aipau result ze APSCme bau gu official website gene pie dau dui de lei ze kacheu lei. Zaine aipau exam kampat lume, qualified lume leine ze kerukeu hezie 13 henai kum tingkum 2024 ge interview round bam ra hangge kû gai de lei. APSC officialme ne sa ze interview bam loi lube gu details ze mâti mak ze liapat dai gu lei ze kacheu de lei. Zai APSC Combined Competitive Main Examination tingkum 2023 gu exam kaibe ge candidate 2,898me kampat de lei, zai chipau ruge mpuimi ne 719, penui pi ba chunime 106, zai ex-servicemen 102 lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Uttarakhand State ge peting ketieme ne Uniform Civil Code, UCC hingde kaikeu gai ndi de lei. Zai Uttarakhand State ge Uniform Civil Code hingde kaikeu gai ndibe chai sui ze, aipau hingde kang gene mpuimi mpeumi penui kangpuipeu tewme bam kat ge bam ra lei dizai na, besuitewme je chitau gaibe registration tew ra hangge nang sing gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge ting yi ra zaine sia ra hangge chî ntu lume Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze, Indiaram statebe bam kecham cham ge nchunai hebaikeu zi 22 gene 26 lungge tingrui gu lei ze nting lau ze kacheu de lei. Zai IMDme ne Indiaram state bam cham cham ge tingrui gu lei ze nting lau ze nchunai hebaikeu zi 22 gene 26 lungge ranggaibe state ramme ze Tamil Nadu, Karnataka, Andaman and Nicobar Island, Gujarat, Odisha, Kerala, West Bengal zaine Andhra Pradesh lei ze kacheu lei. Zaine Hezbollah sipaime ne Lebanon kedei gene Israel kedei Northern Israel kacheube bam ge nzenai ntak mai ge bomb tokeu ge ze puakpat ze peranchi kaksangbe rocket 170 kap kai kakdai de lei ze Israel Defense Force, IDFme ne sa lei. Zai Hezbollah sipaime ne Lebanon kedei gene bomb kedibe rocket Israel Northern kacheube bam ge gekie kap kaibe ruage ze mengeu ze Upper Galilee ge kap kai lei ze acheu, zai mengeu ze Jezreel Valley ge kap kai de lei ze kacheu de lei. Zai rocket gekie Lebanon kedei gene kappatbe ge ze kesa Israel sipaime ne kamsia ton di de lei, kagene kesa â open areas ziemmena mi du nggabe bam ge ngaikeu ze puakpat lei, kagene chigene ziemmename kahezambe chai ba ngga lei ze IDFme ne sa lei. Zai haimena ze mesuibe getuabe sam pei chang gai de lei, peting ketieme ne i news peitat tibe ze nangnui haimena ne nga ze bam beibe ziegene, zai i news peitat tibe ze tingkum kechum chang zi gu de lei, henai kum tingkum 2024 wang rabe nduikeu hezie 4 mai dezaine tingkum kechum chang sing gu de lei. I news peichube kum zene tingkum 2021 nduikeu hezie 4 Nagaland Mon District ge paramilitary forces sipaime ne Konyak anui puina civiliansme je tew kakleube mai ge peichu de lei. Zai ne kariak kechangbe ge i inspire lu gaibe za anui kangpeu Diria dagene lei. Zai i news peting tie ze peitatbe ge ze a gu subscriber naka 38,000 chang ra kap ze du nangnui kangngabe gene lei. Henai kum tingkum 2024 ge 4,000 complete tew ra hangge haimena ze kangngabe lunei ze kiam gai de lei, zai nangnui haimena ne peting ketieme ne pie ze bam beibe ziegene mesui de lei. Kedeirei nsa pie ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.